Pūtaiaotia! Kotahi atu! Tūratia te ao katoa. Tirohia te ao tūroa. Ko he watanga whakaputa i Aotea. Ka tūhurahia, ka mahia uaha e. Darwin me Newt. Ngahautia whakamātauria. Darwin me Newt. E whakakotahi ai i a tātou. Nau mai rā ki te ao o Darwin me Newt. Newt! Haere mai! Haere mai rā! Titiro ki te marama! Kei te tiro ake! Kia ora, Marama! Titiro mā te karu whātata! Ko te āhua nei he rahi ake! Mīharo, kia kite ai! Wow! Taku whakatoi, ko taku whatu kē! Titiro atu ki te marama, Newt! Woohoo! Inā te kaitā! He rahi rawa! He pōro toka hoki te marama. Kāore i te tino rahi ināianei. Ko te mea kē he tawhiti rawa. Ka whakaatu mai i te āhua o te marama. Oh! Whakaatu mai anō? Hei! He aha hoki ngā mea porohita ki runga rā? Te āhua nei he puare. Tahi, rua, toru. Ana, tahi, rua, toru. He kororua ērā. Ka tuki ngā toka nui ki te marama katahi ka hanga puare. Hei! Ka tuki te toka ki te marama? Mīharo! Ai, me hanga tāua i ētahi kororua. He pai tēnā neha. Darwin? Hei apōpō pea. He aha rā? He aha hoki? Ia pō tiro ai au ki te marama. Ko te āhua nei kei te iti haere ia. Titiro! I pēnei te āhua i muri mai, he porohita. Kātahi ka ngaro tētahi wāhanga. Ināianei kua ngaro te nuinga! I ahatia? E aua! Darwin, tērā pea kua kaingia te marama! Engari he toka kē te marama. Āe, ko te mea e kai ana i te marama, he tino taikaha ā, ka kai toka ia. Me kimi tāua i te mea e kai ana i te marama. Āe, hei apōpō tāua tīmata ai. Newt! Ah, i haere a Newt ki hea? Oh, nekeneke, e haramai ana. Morena, Darwin! Morena, kei te aha koe? Kei te hanga kororua, pērā ki te mata o te marama, ka paopao i ngā toka nei kia kirikiri ai. Ko tāua tēnā! Engari me pēhea? Kotahi atu! Anei taku waihanga hou, he pū kororua whiu toka! Ka puhia ngā toka ki te rangi. Kātahi ka pākarukaru ki te papa. Whakamaua tēnei. Whare mīhana kua rite ki te whakarewa. Whakarewahia te toka tuatahi. Tahi, kia rite. Taihoa, tukua! Wow! Titiro, Anei, he kororua, pērā anō ki te marama. Ka rawe! Karawhiua anō me tētahi toka rahi ake. E te whare mīhana e wehe atu ana i te papa whakarewa. Whakaritea te toka tuarua. Anā, kia rite! Taihoa, tukua! Wow! Kua rahi ake te kororua! E te whare mīhana, kua rahi ake te. kororua. Ka rawe hoki tēnei! Mōhio koe he aha te mea pai ake? He toka rahi ake! E te whare meihana kia rite mai anō mō tētahi toka nui. Anō, he toka tino nui! Kei te pai koe? Kei te pai au. Toka tuatoru, ana, 3, 2, 1, tukua! Te rahi hoki o tēnei kororua! Woohoo! Anei anō! Woohoo! Mēnā he rahi rawa te toka, ka rahi rawa te kororua hoki. Ka tika! Ka nui te toka, ka nui hoki te kororua. Ka pai! Ka rawe tō mahi hanga kororua! Newts! Newts! Titiro! Pono, kei te iti haere te marama. Āe, e kai ana e tētahi. Me haere tāua ki te kimi i te kaihoro marama. E Newts, ki te kimi tāua i te kaihoro marama, ka ahatia? Auē! Aroha mai e Kea, ki te kimi tāua i te kaihoro marama, ka, ka, Wow! Hēni! Kia ora Darwin, kia ora Newt. Kei te tākaro koroua i te pō. Ka āhei hoki au? Kia ora Hēni! He rerekē tō āhua. Ka pēhea ināianei? Wow! Kei te kite atu. Mēnā ka purua te rama ki konā, ka kite i tērā wāhanga nō te kanohi. Te toenga ka noho kōruru. Katahi ka rerekē tō āhua. Ooh, he wetiweti. Wetiweti? Wow! Kia ora, Wāpiti! E Wāpiti, tēnā āwhina mai kia mōhio ko wai kei te kai te marama. Te marama? Ā, e ua hoki, engari, he kōrero āku mō te marama. Ka huri haere te marama i a Papatūānuku. Ā, ka huri haere a Papatūānuku i a Tamanui-te-rā. Nā ngā pura o te rā e taea ai te marama te kite. Ana, koina. Kua rahi tēnā. Engari kāre au i te mārama. Wāpiti? Kua haere? Wow! Kāo, i huna au ki ngā kōruru. Arā te tīwhiri. Heoi, e wehe atu ana, hei konā! Hei konā, Wāpiti! E huna ana i ngā kōruru. Taihoa ake! Kai te whakaaro hoki au, he rite tonu te marama ki te kanohi o Hēni. Oh, ngā mihi. Ka pēhea te āhua o te marama mēnā kei rō ātārangi ētahi wāhanga? Pūtaiaotia! Kimihia he mea porohita, pērā ki te marama. Nā, he porohita hoki taku pōro. Āe! E huri haere ana te marama i a au. Ko au a Papatūānuku. E Newts, ko tō rama te rā i korā. Ka pai! Kei te kite au i te katoa o te marama e rama ana. Engari ki te huri haere te marama i a au, ka kitea te hāwhe noa e kāngia ana e te rā. Nā, ki te haere tonu te marama. Ināianei ka kitea i tētahi wāhanga paku o te marama. Tērā anō ki te marama tūturu. Kāore tētahi e kai ana i te marama, kei reira tonu. Ko te take noa, tē taea te kite i te wāhanga i rō pōuri. Nā, kua kore te kaihoro marama. Whew! Darwin? Āe? Me tuku ki raro ināianei? Kei te ngenge aku ringaringa. Aue! Āe. Ā, ka aha te marama ināianei? Ha! Kua kitea e tātou i ngā rerekētanga o te marama i a ia e rere ana i te rangi. Ko taku whakapae ka ramangia anō te marama e Tama-nui-te-rā. Ka kitea katoatia te marama hei te pō nei, Darwin. Kua roa tātou e tatari ana. I ia pō ka kitea he paku wāhanga e puta mai ana. Titiro! Arā, kei korā! Wow! Mīharo! Ka rawe! Ka tirohia ma taku karu whātata. Ka tiraki katoa taku tirohanga. Wow! Haere ki darwinandute.com.